El día que besé a un hombre por primera vez, el sabor a ceniza me quemó la lengua como un pecado no confesado. Mi madre, con su rosario apretado entre los dedos huesudos, me sonrió desde el banco de la iglesia de San Ginés en el corazón de Madrid, ajena al huracán que rugía en mi pecho y amenazaba con arrastrarme al abismo. Pero en ese instante los ojos de Gabriela, mi hermana mamá, se clavaron en los míos desde el confesonario, y supe sin palabras que el secreto que guardaba era el mismo veneno que me devoraba viva desde niña. Me llamo Celia, y en aquellos días de finales de primavera en Madrid, cuando el sol se derrama como miel caliente sobre las plazas empedradas del barrio de las Letras, yo era una sombra de mí misma. Tenía 25 años, un empleo anodino como bibliotecaria en la Nacional, rodeada de libros que susurraban historias de amores prohibidos que yo solo osaba leer a escondidas. Mi madre, doña Isabel, era el pilar de la parroquia de San Ginés, viuda devota, con el alma tejida de rezos y crucifijos, que me había criado sola tras la muerte de mi padre en un accidente de metro cuando yo era apenas un retoño. Dios te ha bendecido con pureza, hija mía, me repetía cada domingo mientras caminábamos de la mano por la Puerta del Sol, su falda negra rozando las baldosas como un lamento eterno. Pero su bendición era una cadena. Desde los 15, cuando descubrí que los besos en las mejillas de mis amigas me aceleraban el pulso más que cualquier muchacho del colegio, ella lo supo. No con palabras, sino con sermones velados sobre la tentación del demonio y la necesidad de enderezar el camino. Intenté complacerla. Dios sabe que lo intenté. En las noches de insomnio en nuestro piso estrecho de la calle de Atocha, con el tráfico de la Gran Vía filtrándose como un eco lejano, me imaginaba casada con un hombre bueno, uno de esos que mi madre aprobaba, alto, católico, con un trabajo estable en un banco o una oficina. Pero el deseo era un río subterráneo, caudaloso y traicionero, que me arrastraba hacia las mujeres. Hacia sus curvas suaves, sus risas roncas en las tertulias de la parroquia, sus miradas que prometían refugios donde el mundo no cabía. Y entonces apareció Gabriela. La conocí un viernes de Dolores, durante la procesión de la Virgen de la Soledad. Ella era la hermana mamá del grupo de oración juvenil, una mujer de 45 años, llegada de Sevilla hacía una década para cuidar a una tía enferma en el hospital clínico. Alta, con el cabello corto y plateado que le daba un aire de monja moderna, pero con ojos verdes como los olivos andaluces que perforaban el alma. Vestía siempre con elegancia austera, blusas de lino blanco, faldas largas que susurraban al viento de la sierra de Guadarrama. En la parroquia era la confidente la que escuchaba pecados sin juzgar, la que organizaba las colectas para los pobres del rastro. Llámame Gabriela, Celia, o si quieres, hermana mamá como las niñas pequeñas, me dijo la primera vez, con una sonrisa que olía a jazmín y a algo más profundo, como tierra removida después de la lluvia. Desde ese día, Gabriela se convirtió en mi ancla. Me invitaba a té en su pequeño apartamento en el Malasaña, un rincón bohemio lleno de azulejos sevillanos y libros de Lorca que hojeábamos juntas hasta que la medianoche nos sorprendía. Hablábamos de todo, de la hipocresía de los curas que predicaban amor mientras negaban la comunión a los divorciados, de las fiestas de San Isidro donde el chotis se mezclaba con el olor a rosquillas, de mis sueños de viajar a Granada y tocar el Albaicín al amanecer. Ella escuchaba con la cabeza inclinada, y a veces su mano rozaba la mía sobre la mesa, un toque fugaz que me dejaba el corazón latiendo como un tambor en las fallas. Eres fuerte, Celia, más de lo que crees, murmuraba, y yo me preguntaba si sus palabras eran solo consuelo o algo que ardía en silencio. Pero el peso de mi madre era insoportable. Encuentra un buen chico, hija. El Señor no quiere que vivas sola. Así que lo hice. Se llamaba Javier, un ingeniero de 28 años que conocí en una misa por los difuntos en el Almudena. Rubio con ojos azules y una risa fácil, era el prototipo perfecto, hijo de falangistas reconvertidos en democristianos, asistía a la parroquia por tradición familiar. Mi madre lo adoró al instante. Mira qué cruz lleva al cuello. Es un santo, exclamó mientras preparaba tortilla de patatas en la cocina, el aceite chisporroteando como mis nervios. Empezamos a salir, paseos por el Retiro donde los patos graznaban indiferentes a nuestro silencio, cenas en mesones de la Latina, con vino tinto que me ataba la lengua, y esa noche fatal en un bar de Chueca, disfrazado de romántico pero latiendo con la energía queer que yo fingía ignorar. El beso fue en su coche aparcado frente a la Cibeles, con la fuente iluminada como un sueño mojado. Javier se inclinó, sus labios secos rozaron los míos y sentí náuseas. No era él, era la mentira.
Pero levanté la vista y allí estaba Gabriela, pasando por casualidad con una bolsa de la compra del mercado de San Miguel. Nuestros ojos se encontraron a través del cristal empañado, y en su mirada vino juicio, sino un abismo de comprensión. O eso creí. Esa noche sola en mi cama, lloré hasta que el alba teñía de rosa las cortinas. ¿Por qué el mundo me obligaba a elegir entre el amor de mi madre y el de mi alma? Los meses siguientes fueron un torbellino de fingimientos. Javier me cortejaba con flores de la Plaza Mayor, ramos de claveles rojos que mi madre colocaba en el altar doméstico como ofrenda. Íbamos a misa juntos, sus dedos entrelazados con los míos durante el Padre Nuestro, y yo sonreía, pero por dentro me desangraba. Gabriela se distanció sutilmente, ya no me invitaba a té, sus abrazos en la parroquia eran breves, como si temiera quemarse. ¿Estás bien, hermana mamá?, le pregunté una vez, después de una confesión donde admití mis dudas sobre la vocación matrimonial. Ella dudó, sus labios temblaron. Todos cargamos cruces, Celia. La mía es pesada, pero el Señor la aligera. Sus palabras me persiguieron como el eco de las campanas de la Almudena. Intenté profundizar con Javier. Le hablé de mis miedos, de la presión de mi madre, y él, con esa bondad suya que rayaba en la ingenuidad, propuso matrimonio. Seremos felices, Celia. Tendremos hijos, una casa en Chamberí. Mi madre lloró de alegría cuando se lo conté, abrazándome con un fervor que olía a incienso y a victoria. Pero en las noches soñaba con Gabriela, su risa en las procesiones de Semana Santa, cuando las saetas rasgaban el aire de la calle de la Pasión, su mano guiando la mía en las oraciones del rosario, un toque que era herejía y salvación. Una tarde en la biblioteca encontré un libro de poesía de Rosalía de Castro, y entre sus páginas, una nota garabateada, para Celia, que sueña con vientos del norte. G. Mi corazón se detuvo. ¿Era una invitación? ¿O un adiós? La boda se planeaba para el otoño en San Ginés, con velas y flores de azahar traídas de Valencia. Mi madre cosía el vestido tarareando villancicos fuera de temporada, y Javier elegía el menú, paella y tarta de Santiago. Pero el secreto de Gabriela me carcomía. Una noche, después de una discusión con mi madre, no seas ingrata, Celia. El matrimonio es tu salvación, corrí a su apartamento en Malasaña. La encontré sola, con una copa de manzanilla en la mano, mirando por la ventana hacia las luces de la Gran Vía. ¿Por qué me evitas?, le espeté, las lágrimas rodando por mis mejillas como lluvia en los adoquines de la Plaza de Oriente. Ella se volvió, su rostro pálido bajo la luz de una lámpara de aceite. Celia, no es tan simple. Hay cosas que no se dicen en voz alta, ni siquiera en la confesión. Insistí y entonces, con voz quebrada, me contó una parte. Había amado una vez, en Sevilla, a una mujer llamada Inés, una bailaora de flamenco que danzaba en las cuevas del Sacromonte. Era mi sol, mi fuego. Pero la iglesia. Mi familia. Me obligaron a elegir. Elegí el silencio, y perdí todo. Sus ojos se nublaron, y por primera vez, vi la grieta en su armadura. La abracé y en ese abrazo sentí el latido de su corazón contra el mío, un ritmo gitano que me arrastraba al precipicio. Pero el destino, caprichoso como el viento de levante en Cádiz, tenía otros planes. Javier descubrió la nota de Rosalía en mi bolso durante un viaje a Toledo, y el infierno se desató. La mañana siguiente amaneció con un sol implacable sobre Madrid, como si el cielo mismo conspirara para exponer mis mentiras. Javier me esperó en el portal de mi edificio en Atocha, con el rostro demacrado y la nota arrugada en el puño. ¿Quién es G. Celia, y por qué guardas esto como un tesoro? Su voz era un hilo tenso, y en sus ojos azules vi no solo dolor, sino traición. Intenté explicarme, era solo una amiga de la parroquia, un gesto inocente, pero las palabras se enredaban en mi garganta como las enredaderas del jardín botánico. Él no escuchó. Pensé que era sincera. Que esto era real. Se fue caminando hacia la estación de Atocha, su silueta disolviéndose en la multitud de viajeros, y yo me quedé allí, con el corazón hecho trizas sobre el asfalto caliente. Mi madre lo supo esa misma tarde por un chisme susurrado en la cola del mercado de Antón Martín. Entró en casa como una tormenta de la Sierra de Madrid, el rosario balanceándose como un péndulo de juicio. Has roto con Javier por una. Por una de esas, después de todo lo que he rezado por ti. Sus palabras eran dagas, afiladas por años de fe ciega y miedo al escándalo.
Me gritó sobre el pecado de Sodoma, sobre cómo el demonio se disfrazaba de amor para arrastrar almas al infierno eterno. Eres mi vergüenza, Celia, mi cruz más pesada. Lloré, supliqué, pero ella se encerró en su habitación, el clic de la cerradura como un veredicto papal. Esa noche Madrid me pareció una jaula, las luces de la Plaza Mayor parpadeaban burlonas, el Manzanares fluía indiferente bajo los puentes de Segovia, y yo, perdida en el laberinto de mis emociones, solo podía pensar en Gabriela. La busqué al día siguiente en la parroquia, durante la hora del Ángelus. San Ginés estaba en penumbra, el humo del incienso flotando como fantasmas entre las columnas góticas. Ella estaba arrodillada frente a la Virgen, sus hombros encorvados bajo el peso invisible de sus propios secretos. Me acerqué, el eco de mis pasos amplificado por el silencio sagrado. Gabriela, por favor. Necesito hablar. Se levantó lentamente, su rostro una máscara de serenidad quebrada por el temblor de sus labios. Nos sentamos en un banco lateral, lejos de las miradas curiosas de las beatas. Le conté todo, el beso fallido, la ruptura, la furia de mi madre. Siento que me ahogo, confesé, mi voz un susurro roto. Ella tomó mi mano, y por un momento el mundo se redujo a ese contacto, piel contra piel, calor contra frío, verdad contra mentira. Yo también me ahogué una vez, Celia, murmuró, su acento andaluz tiñendo las palabras de melancolía flamenca. Me habló más de Inés, como se conocieron en una feria de abril en Sevilla, bajo los toldos de Jerez y el rumor de las casetas, como bailaban a escondidas en las noches de la Macarena, con el Guadalquivir testigo de sus besos robados. Era mi vida, pero la Iglesia la llamó abominación. Mi familia me envió a un retiro en Montserrat, donde monjas con ojos de halcón me exorcizaron con rezos y ayunos. Inés esperó, pero un día se fue. Se casó con un torero, tuvo hijos, y yo me quedé con el vacío. Sus lágrimas cayeron sobre el banco, perlas sobre madera tallada, y yo la abracé allí mismo, en el corazón de lo que debería haber sido santidad. No estás sola, le dije, y en ese abrazo algo se rompió en mí, la barrera entre fingir y sentir. Pero los secretos, como el vino de La Rioja, envejecen y amargan. Una semana después, durante la novena de la Inmaculada en diciembre, el escándalo estalló. Mi madre, en su afán de salvarme, había hablado con el párroco, un hombre severo de Toledo con sotana impecable y sermones como latigazos. Él convocó a Gabriela a una reunión privada en la sacristía, y yo, oculta tras la puerta entreabierta, lo oí todo. Se rumorea que influyes en la chica, hermana, ¿es verdad que has vivido pecados de la carne con otra mujer? Gabriela negó al principio, su voz firme como el mármol de la fachada, pero el párroco insistió, citando testimonios de beatas envidiosas. Si es así, debes confesar y expiar. O de lo contrario, no podrás seguir en esta parroquia. Ella salió pálida, los ojos rojos, y yo la seguí hasta el patio claustral, donde las palmeras susurraban secretos al viento frío. ¿Por qué no lo niegas con más fuerza?, le pregunté, el pánico subiéndome por la garganta como bilis. Gabriela me miró y en su expresión vi el abismo entero, no solo el pasado con Inés, sino algo más oscuro. Porque no miento ante Dios, Celia. ¿Y por qué? Hay más. Inés no solo se fue. Tuve una hija con ella, en secreto, hace 20 años. La adopté como mía, pero cuando el escándalo amenazó, la envié a un internado en Barcelona. Se llama Lucía, y ahora regresa a Madrid. El mundo se tambaleó bajo mis pies. Una hija. Un lazo de sangre y amor prohibido que Gabriela había ocultado bajo capas de devoción. ¿Por qué no me lo dijiste antes?, grité, la voz rebotando en las paredes encaladas. Porque temía perderte como perdí todo lo demás. Tú eres mi segunda oportunidad, Celia. Mi luz en esta oscuridad. El conflicto me desgarró. Por un lado, el amor que bullía en mí por Gabriela, no un capricho juvenil, sino un sentimiento profundo, tejido de confidencias compartidas en las terrazas de la Plaza de España, de caminatas por el campo del Moro donde el Palacio Real nos observaba impasible. Por otro, la lealtad a mi madre, que ahora me evitaba como a una leprosa, sus rezos nocturnos filtrándose por las paredes como acusaciones. Y Javier, que reapareció con una carta: te perdono, Celia. Podemos intentarlo de nuevo. Por el bien de todos. Era la salida fácil, la heterosexualidad impuesta, el matrimonio que silenciaría los murmullos en la parroquia.
Pero elegí el caos. Confronté a mi madre en la cocina, con el olor a garbanzos cocidos impregnando el aire. Mamá, no puedo casarme con él. Amo a Gabriela. Es una mujer, sí, pero mi amor es puro como el tuyo por papá. Ella se persignó horrorizada. Estás poseída. Mañana iremos al exorcista. Sus palabras me helaron, pero también me liberaron. Por primera vez nombré mi verdad en voz alta. Gabriela y yo nos encontramos en secreto en el Parque del Oeste, bajo los cipreses centenarios que custodiaban el templo de Devot como guardianes egipcios. Allí, con el atardecer tiñendo el templo de oro, nos besamos por primera vez. Fue tierno, tembloroso, sus labios suaves contra los míos, sabiendo a sal de lágrimas y a promesa. Te amo, susurró, y yo respondí con el alma. Pero el idilio duró poco. Lucía llegó esa misma noche, una joven de 20 años con los ojos verdes de su madre y el fuego de Inés en la mirada. Alta, con melena negra como la noche andaluza, nos encontró en el apartamento de Gabriela, abrazadas en el sofá. ¿Quién es ella?, preguntó, su voz un látigo de celos y dolor acumulado. Mamá, ¿otra vez, después de lo que pasaste por mí? El secreto se desmoronó. Lucía había crecido sabiendo la verdad, pero resentía el silencio que la había aislado. Me abandonaste por la iglesia, y ahora repites el error. Gabriela lloró, yo me quedé muda, y en ese triángulo de heridas abiertas, vi el precio de los amores ocultos. La noche cayó como un velo sobre Madrid, las estrellas ocultas por la contaminación lumínica de la Castellana. Mientras Lucía salía dando un portazo, Gabriela se derrumbó en mis brazos. He fallado a todos, sollozó. Pero en ese momento de quiebre, juré que no la dejaría sola. Sin embargo, el destino, cruel como un torero en la plaza de toros de las Ventas, preparaba el golpe final. El alba trajo una tregua frágil, pero el temporal estaba en su apogeo. Lucía no regresó esa noche y Gabriela, con el rostro surcado por surcos de insomnio, me confesó el resto del secreto que había guardado como un rosario de espinas. Inés no se casó por elección propia. La obligué yo, Celia. Cuando la familia descubrió nuestro amor, amenazaron con desheredarla, con enviarla a un convento en las montañas. Le dije que se fuera, que fingiera heterosexualidad para sobrevivir. Pero el precio fue Lucía, la concebimos en un milagro de ciencia y fe, con ayuda de un médico discreto en Granada, y la crié sola hasta que el peso me aplastó. Sus palabras eran un torrente liberando años de culpa que olían a azahar marchito y a promesas rotas. La abracé, pero en mi interior, la duda serpenteaba, ¿podía amar a alguien cuya cobardía había herido tan profundo? ¿O era yo la cobarde huyendo de mi propia verdad por miedo al rechazo materno? Madrid, esa ciudad de contrastes donde el neoclasicismo del Prado choca con el grafiti de Malasaña, se convirtió en escenario de mi tormenta interna. Caminaba horas por el paseo del Prado, pasando frente a las fuentes de Neptuno y Cibeles, buscando respuestas en el rumor del agua y las miradas indiferentes de los turistas. Mi madre, en su fanatismo renovado, había alertado al párroco, y pronto los rumores se extendieron como la niebla del Manzanares. La hija de doña Isabel es una desviada, influida por la hermana Gabriela. Las beatas me miraban de reojo en la misa, sus rosarios chasqueando como lenguas viperinas. Javier reapareció no con perdón, sino con venganza sutil. Habló con mi jefa en la biblioteca, insinuando que mi inestabilidad emocional afectaba el trabajo. Fui suspendida temporalmente, confinada a mi piso con libros que ya no consolaban. Gabriela, meanwhile, se hundía en su propio abismo. Intentó reconciliarse con Lucía, enviándole cartas perfumadas con lavanda de su jardín secreto en la dehesa de la villa, pero la joven respondía con silencios o mensajes cortantes: no soy tu redención, mamá. Deja de usarme para justificar tus pecados. Una tarde la encontré en la parroquia, arrodillada no en oración, sino en llanto silencioso. Quiero irme, Celia. A Sevilla, empezar de nuevo. Pero no sin ti. Su propuesta era un bálsamo y una cadena: huir juntas, dejar atrás la opresión de la iglesia y la familia, buscar un rincón en el sur donde el flamenco cantara nuestra historia. Pero el precio era alto: abandonar a mi madre a su soledad devota, ignorar el lazo sanguíneo que, por frágil que fuera, me ataba a ella. El Cao Trao llegó en Nochebuena, bajo las luces parpadeantes de la Puerta del Sol donde miles brindaban por la esperanza falsa del nuevo año. Mi madre organizó una cena familiar en casa, invitando al párroco y a un pretendiente nuevo para mí,
un viudo anodino de la cofradía. Gabriela y Lucía fueron invitadas por obligación, un gesto de mi madre para confrontar el mal. La mesa estaba puesta con pavo asado y turrones de Gijona, pero el aire crujía de tensión. Lucía, sentada al lado de Gabriela, lanzaba dardos con la mirada, el párroco recitaba pasajes de Levítico entre bocados, y mi madre, con sonrisa tensa, me apretaba la rodilla bajo el mantel como advertencia. Celia, di algo sobre tu futuro, insistió, sus ojos suplicando salvación. Me levanté, el vino derramándose como sangre sobre el mantel blanco. No hay futuro con mentiras. Amo a Gabriela. No como hermana, sino como mujer. Y tú, mamá, has vivido en tu propia mentira, adorando un Dios que predica amor pero juzga el mío. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el estallido de Lucía, hipócrita. Tú que me abandonaste por lo mismo. Se volvió hacia Gabriela. Dime la verdad, ¿por qué me enviaste lejos, por miedo o por vergüenza? Gabriela, pálida como la nieve de la sierra, confesó todo, el chantaje familiar, la presión de la iglesia, su propia debilidad ante el terror al ostracismo. Te amaba tanto que te dejé ir para protegerte. Pero fallé. Fallé en todo. El párroco se levantó, indignado. Esto es un escándalo. Mañana informaré al obispado. Mi madre sollozó, cubriéndose el rostro. Mi hija perdida, Dios, ¿por qué me castigas así? Pero en medio del caos, Javier, invitado sorpresa, intervino, no con ira, sino con una calma inesperada. Yo lo sabía, Isabel. Celia me lo dijo. Y la dejo ir, porque el amor no se fuerza. Sus palabras fueron el catalizador. Lucía, con lágrimas furiosas, abrazó a Gabriela por primera vez en años. Perdóname por odiarte. Pero no vuelvas a esconderte. Y mi madre, en un quiebre milagroso, extendió la mano hacia mí. Hija. Si es tu cruz, la llevaré contigo. Pero ruega por mí, que no sé amar así. El perdón no fue instantáneo, ni limpio como las fuentes del retiro. Hubo noches de gritos en el piso de Atocha, visitas al terapeuta en la clínica Ruber donde desentrañamos capas de culpa católica, caminatas reconciliadoras por el barrio de Salamanca, donde Gabriela y Lucía tejían puentes sobre abismos de silencio. Yo volví al trabajo con una jefa comprensiva que citaba a Unamuno, el amor es el único hereje perdonado. Javier encontró paz en un viaje a Santiago y mi madre, lentamente, asistió a una misa inclusiva en un convento de las Carmelitas Descalzas, donde el amor se predicaba sin condiciones. Hoy, un año después, Madrid nos acoge como a hijas pródigas. Gabriela y yo vivimos en un ático con vistas a la sierra, donde el sol poniente pinta de fuego las tejas de lavapiés. Lucía estudia arte en la Complutense y a veces viene con su novia, una pintora vasca de manos manchadas de óleo. Mi madre nos visita los domingos, trayendo rosquillas benditas y preguntas tímidas sobre esa Gabriela, tan buena cristiana. No es un final de cuento con príncipes y castillos, es humano con cicatrices que duelen al rozarlas, pero que nos hacen más fuertes. En las noches, cuando el viento trae ecos de guitarra desde las tabernas de la Latina, abrazo a Gabriela y sé que, a pesar de las tormentas, hemos encontrado nuestro puerto. En el amor como en la fe verdadera, no hay heterosexualidad impuesta ni secretos eternos, solo la valentía de ser, en esta ciudad eterna que late con el pulso de los valientes.